Ialannguaq, ialannguarluni. Kujataani. Soorlu immaqa Qaqortumut annermik eqqartuisinnaavunga. Nipilersortartunut ulikkaarpugut. Ilaatigut saqqummerneqanngitsut, ilaatigut soorlu CD-liornikkut, ilai aamma ima iluamik tusarsaagunnaalaarnikuugaluartut kisianni suli ingerlaartut. Taakku ilumuutsumik ukulluunniit inuakka amigarput. Ulikkaarpoq maani nipilersortartunut Kujataani. Saqqummerneqanngikkaluarluni saqqummernikunillu. Soorunami apersuugut taamani aamma taanna meeraallunga, immaqa meeraallunga ilaannikkut eqqarsaatigeriasaartoortarpara. Soorunami taama CD-leeqajaatigisugut. Soorlu ila Ikasi uknali, Ikasi aqqusinermi pisoriarlugu. Aa, una saqqummersitsinik, aa, una saqqummersitsinik. Allilaariarama. Nammineq akornanniilerniassagami, taava ila. Peqqutissaq asikkiga immaqa. Ujunnguaq immaqa taanna uanninngaanniit utoqqaanerulaarami akisinnaasua soorlu taama eqqarsaatiginikuuillu amerleriasaarsinnaasarpugut. Imatukuluup eqqarsaatiginikuunngilara nipilersortartut taamanikkut amerlangaarmat. Aamma soqutigisavut ilai erinarsuunertik. Soorlu Piit Eerigaluak. Tamakkua ilanngussorlugu nipilersortartorpukuluupput, erinarsortartorpukuluupput. Taamanikkut uanga Aasivimmut ilaaginnama. Kisianni taanna immiussaq tusaallugu Kujataarmiorpukuluupput ilaapput. Faliliukas, taava falertaa, taanna aallarteqatiginikuuara nipilersorneq. Ataaseq marluk pingasut sisamat tallimat. Lars Piit immaqa ilisaritissanik taanna Aasivimmi aqaataat. Taanna saqqummeqqaarmat nuannissulik nuannertukuluuvoq. Ileqqorsuutipajaagami. Taava aamma uannut tupajaarnikuuvoq aamma ileqqorsuutit uanga aamma nuannarisigakkit. Lars Piit taanna tusarsaajunnaarneq aamma maqaasisarparput. Tinnersalaaraanni tassa aallarteqqissagaluarpoq. Eqqarsaatigilaaraanni aamma Chilly Friday uuma aamma maanngaanneersuup taamani piartulermata kakkaak aamma serrakki uuma serrak. Taava ularigalugu tassami ila taakku ilumuutsumik aamma sulilinnik qiiaminarsinnaasarput ila allatsinni ullumi tusaalaaraangatsigit. Tassa Malumut ateqarpunga, Tasiilami inunngorpunga. Tasiilami? Ja. Tasiilaq. Ja. Ja. Kisianni Kujataami. Aa, taava paasivarput. Ja. Tassami alliartorama Kujataani. Taava silattorlunga taakani peroriartorlungalu. Kalaallisut oqalulerpunga aamma taakani. Qallunaatuinnaq oqalukkaluarama. Danmarkimeereerluta. Taava taamatut kalaallisut ilikkarama Qaqortumi taava ilaanni. Tassa. Taamaakkami pissangaleraangama qavaaleriasaartarpunga. Imaattoq koncertini soorlu appileraangatta. Taava piumassuserinngisanni ilaanni Qaqortormiorpaluleriasaartarpunga. Aqussinnaanngisanni. Naluarsoq. Ilihinnarami tusarnikuusakka tassa taakku Serrami taakku nipilersortarnikuupput tassami. Tusaatittarnikuuara Hinnarip. Eqqartortarnikooqaa taakku bandeqatini Serraniittut. Pingaaruteqartorujussuunikuupput Hinnarimut. Hinnari ilikkarpara angunnguakkoorlugu. Angunnguaq imaaterami. Nassarami Hinnari. Jammeqatigisarsimagamiuk. Taava tassani misilikkatsigit bandeqatigiillutik sungiusariarlutik ataasiaq Ingerlaannaavoq erinarsuutip ataaseq sungiusarnermut. Taava tassani tassa paasivarput, ja, bandeqatigiittariaqarpugut. Taamaasilluta pinngorpoq. Massakkut naalinngilaartumik aperilaassavara Malik. Illit sinnattornikuuit arnarpassuit isaasut taava iterlutit sunaaffa sinnattuinnaasoq? Naa. Naamik. Naamik. Taava una ilisarissavit. Ja, ja. Tilfælde, ja. Musikvideo. Ja, ja. Ja. Immaqa nuangaan sinnattua. Ja. Uummammut sinnattua. Assillugu. Ilsanaaravila. Ja. Ja. Manuskriptia fantaga, ja. Taamani Iggu saqqummeqqaarmat ilumut Chilly Friday tusaamasanngorujussuarpoq. Eqqaamavara aamma kiiorlit oqalerrat erinarsortuaq Qaqortumiuvoq tanngassimaarut tigerrallugu. Taava Qaqortumi nipilersoriarpoq pikkunarsuarpoq taamani. Taamani allaanginnami rockstjerne suli rockstjerneviusut. Ja, qanoq tuunerpoq. Taamani immaqa mobil atorpiannginnami autograf atuuttorujussuugallarmat. Kisianni kingusinaarujussuarluta musikvideoliarinikuuarput. Kisianni amigaataanikuunermi. Taamatut eqqarsarnikuuvugut Simon Uldummaan suligallarmat eqqartornikuuarput Iggu musikvideo amigaataasoq. Taamani aperivarput taava Chilly Friday. Qujanartumik akuersipput. Manuskript naalinngilaartumik sanaariarluta. Navigatsiit tamatta Iggu arnaq kina pineqarnersoq. Taava amerlasuut ilaatinniarsariinnarnikuuarput. Taamani ingerlaannaq 2004-mi saqqummersitseqqaaratta. Ingerlaannaq musikvideoleerpugut tassa taanna ateqaataa CD tallimanngorneq tamaasa taamani imerniartarfimmi assigiinngitsunik, piffissami assigiinngitsuni immeeqattaarparput. Taamani ingerlaannaq tassa saqqummertariaqartoq tassa taanna pilerpoq. Tisneraarti. YouTubemi takuneqarsinnaasarpoq suli. Aamma suli isiginnaarneqarluartarpasitsinnik malunnarpoq. Taava, taamaareermat ima ukiut qulit qaangiummata saqqummersinnikuusarpoq Arnannguarmi taanna aamma tassa. Tassa aamma immiukkimaneqarmat taanna ingerlaannaq aamma soorunami qujamasuussigalugu taanna aamma immiunneqarluarpoq. Tassa qangali, tassa Nanook aallartereersoq uku orpippassuit Kujataaniit takutikkusunnikuuarput sivisuumik. Minguitsuugami aamma kangerlutaanni. Taava meeraalluta aasaq tamaasa aalisariartarnikuugatta tassunga. Taava tassa nunaqqatitsinni aamma avannaamiunut, tunumiunut, kikkunnut tamanut takutikkusullugu aamma nunarput taamaattoqartoq. Aamma soorunami nunarsuaqatitsinnut takutikkusullugu. Taanna eqqartornikoqarpoq taava kiisami piviusunngortoq 2018-imi. Nanortaliliarpugut Friarilu alianaarluta. Soorunami aamma nipilersortariaqarluta Nanortalimmi. Tassani nipilersoreeratta weekendimi taava filmiliariartorparput taanna musikvideo. Soorunami aamma eqqartuivat. Ulloq manna tikillugu illit aamma atarujoorpusi ilissi qassinik ukioqaleraluarlusi. Piitsukkut suli aamma suli ingerlarsersuarpusi aamma taakku aamma soorunami pingaarnerutilaartariaqarpoq. Illit ilaa nammineq eqqaarusunngitsuulaartarami. Uanga Piitsukkut aallarteqqaarpugut, maasigaluarluta ima appeqqaarpiarpugut 1977-imi. Maanna koorkausiuvoq, Skipper Krogallarmat. Pauserlajuun aperiarteramisugut Tinkalu. Ukua patiffiit imaapput, ukua patiffiit marlunnilluunniit atuilaarta. Qaa misilitsigit. Taamanikkut atorpoq Seqinerlu nammineq inuullunga. Eqqaamasaqaqaanga ima Piisukkunni immiussigatta. Soorlu seqineq aatsaat imaattoq. Taanna ataasiaannarlugu immiukkatsigit taamaallaat Tuukakkormi tulleertulersorpaa. Nipilersorneq, erinarsorneq ataasiaannarlugu immiuppara. Aamma nammineq inuullunga. Taakku immaqa allamik taamaateqarnikuunngilaq ataasiaannarlugu immiullugu. Toqqaannaq. Toqqaannaq. Ei, ei. Aamma taamanikkut aamma nammineq inuullunga immiukkatsigit Tinka 18-inik ukioqalerpoq. Taamanikkut friaaqqaagut. Aamma immiukkatsigit suna tamarmi nuannerseruttortoq inuususseruttorattami. Tinka 18-iliivoq. Uanga 21-nik ukioqarpunga. Suli 21-nik ukioqartumik pissusilersorpunga. Suli 21-nik ukioqarpunga. Suli P2-vunga salkut. Suli utoqqaliinngilanga. Massami. 18-inik ukiussuit tapariartulerpoq aatsaat. Piisukkunnut. Aamma eqqaalaarsinnaavara ima Exian Noahsen prinsiisermeeqatigigatsigit taanna Paarmaliorfimmi sanginerani taanna najugaqarami. Anaana ilaqutarigakku Sara Kujoor. Taava pulaartarakkit. Exian ima ineeqaminnik pattagiaqarami. Taava arnavia inivissoq taanna sanarujooraa. Taava pulaarnikuuara. Exian eqqaanaa ataqqinartuuli. Qaamallugu. Taava inuuissiortuutiga ila? Ja, inuuissiortuut. Sanarujooraa ima taava kaniffarinngaarui? Ja. Ja. Qanillingaalerami ila? Ja, ja. 1900 qassimiineq. Soorunami aamma pingaarnermik guitareqqaarniarlaanut aamma pingaaruteqartukuluit, sumi aamma ila taanngitsoorneqarsinnaanngillat aamma ilaasortat tassami taalliortorsuartaat taaneqarsinnaavoq ila. Tassa taanna aamma Kujataaninngaanniit ima perersiivoq ila. Taama soorunami aamma taanna. Trommertua Hjalmar, Hjalmar taanna. Aamma tassa. Aamma tassa. Tamaanga nooqinnikuugama. Ukiorpakuluup tamaani ima naapillugu nuannertaqaaq. Nipilersortartut tusaamasaq ila. Sumikkinniit. Kutaarlugu oqaloqatigalugu nuannertaqaaq. Malikkullumi. Tamakku aasat tamaasa tamaaniittarami nuannivittarput. Lallaat eqqaamalaarpara annikitsumik. Tassa taanna tassuunaqquuneq tamaasa appinneqaraangami kikkut tamarmik nalunngilaat kia sanaarinera. Ila taava imaluunniit appikkaangami taava meeqqat arpattarnikuupput tusariartupallallugu. Lallaat appippoq imaluunniit tassa taanna. Kisianni taannaaneruvoq nalunnginnarparput taanna erinarsuut taavalu tassa Lallaatip immiussai. Taava soorlu sanioqqukkaangatsigit aana Lallaati. Tassami taanna erinarsoq ila tusaamasaasimmanermik imaluunniit tusaamasaanermik massakkut aamma taava aqqusineqalersimavoq taakani taamatut atilik. Taanna assut alutornaq. Tassa immaqa imaassinnaavoq imaat aqqusineqalersoq iggumik atilik. Ila. Imaluunniit ai, ai. But I can't reach you, though I can feel you. Piffinnik aalajangersimasunut aamma eqqaarusuppakka tuluttut erinarsorusussinnaasusillit aamma saqqummertaleqimmata. Meeraaqatiginikuusara aamma taekwondorniartarallarattalu aamma kammalaatigillualernikuusara aamma Angu. Piniagallarpara sunaaffa aamma erinniartarsuaq tuluttut erinarsorluni aallartittalersimaqigamersuisa, maannaana Nuummi nuuttareernerup kingorna. Pikkunikuulluni pikutaa akornanni aamma. Aamma inuusuttuaraqatiginikuusarput taamani nipilersorusuppallaanngitsoq takusinnaallugu guitarerusuttartoq uagutsinnut pulaarujoortoq. Qallunaatuinnaq oqaluttoq. Simon Lynge. Give me love, give me love, and I'll bring it back to you. Give me love, give me love, and I'll bring it back to you. Sunaaffa piniillarpara nunarsuarmi angalaarujoortoq. Ila, ila, ila. Qaqortoq aqqusaalaarnikuugatta piginnaaneqarnartukuluusimagami. Give me love, and I'll bring it back to you. Tassa GU-qatiginikuuara Hans Mortensen, Ultimate saqqummersitsinikoq. How do you say it in words? It's love. Taamani GU-qatillaratta bandit arlallit ilaaffigivakka. Ilaa kalaallisuinnarnik erinarsortarluta taava. Una Hans Mortensen bandeqatigigatta allaavoq assut. Nammineq erinniortarami, taanna nutaavoq uannut taamani. Tassani assorsuaq siuarsimanera malunnarpoq. Inuusuttuaraagaluarluta internationalimik sanasalereernikuusoq malunnarluni. Aamma tusarnaartitsigaangat aulami GU-mi inuit tupattarnikooqaat Hans Mortensen appisimaaraangat. Small Town Giantsit aamma Kujataaninngaanneerput, Qaqortormiuupput. Angalaqatiginikuuarput arlaleriarluta. Nuannertorujussuuvoq innuttaaq. Aamma taamani saqqummersitsisalerat taakku aamma saqqummeqqaarnikuupput. Tupaallatsitsinikooqaat aamma nipit nutaagami, taava aamma nipilersoriaatsip nunatsinni nutaajulluni. Arsaqatiginikuuarput aamma unammilluta. Nanook versus Small Town Giants. Nuannertorujussuuvoq. Kisianni uanga formiginnermik taamani. Kikkut ajugaappat? Uanga ajugaarujussuarpugut. Taatsi eqqaamavara meeraasoq Qaqortumi. Mikisuaraasoq. Taava nukappiarakassi imaat sumi tamaani eqattaartoq. Taava eqqumiigilaarnikuuara taava allimmat tassa Prosikimi imaattormi saqqummermat tusaamasannguarmat taava. Aa, tassa taanna. Kisianni tassa eqqaamalaarpara. Tassa eqqaamavara Alexip immiukkaa Prosikikkut, taamanikkut hjemmestudiamini immiuttaqattaarpaa. Taava tassa taamanikkut alakkartaqattaartarpara, taava tusaatittaqattaarpaa taakkua immiussaat. Nipilersoqatigiittut imminnut aasut Prosik. Tribute sanagatsigit. Maasi tassa suleqatigivarput. Alexip nalunngereeramigit tassa Prosikiminngaanniit immiusseqatigisarnikuullugu, taava ilaatinniarsarisaleratsigu live-imik appikkaangatta. Taava tassani aatsaat iluamik naappippara Maasi. Taavalu tassa appeqatigisarlugu ilaannikkut. Nuannarineqartorujussuupput Igalikkormiut. Kujataaniinnaanngitsoq aamma Avannaani Tunumi. Nipilersoriaatsit taanna immaqa qanoq tusarnaassallugu oqinnermik. qiimanarluni. Taanna ilimagaara pissutaasinnaasoq. Akikinilluarnerit nuannarineqarluarnerit. Taavalu qitiinnartorujussuullutik. Katersortarfinni tulluarlutik. Nunarput utoqqarsuanngoravit. Henrik Lund aamma ima taanna taalliarinnikuuaa tassa taamani. Ila makkuninnga atortoqanngikkaluarlutik kisianni ila, oqaaseqarsinnaavoq pingaarnerpaaq, Kalaallit Nunaat pingaarnerpaaq erinnat. Ila Kujataaninngaanneerpoq. Tassa Henrik Lund ima Nanortalimminngaanneerpoq. Taava taqqavanngaanniit Narsami, tassa inuuneq sinneq Narsamiippoq. Kisianni tassa taaliortorsuaq. Maani ernitaa aamma maani borgmesterinikuuvoq. Taava aamma tassami ernitaa aqqaluara Henrik Lund. Taava Henrik Lund ataataa Jakob Lund aamma ajoqeq. Naluara palasinngorsimanersoq. Ja. Tamakku tusaamasakuluupput. Kinguaavi. Trommertiisarpugut taava. Kai sunarpoq, bassinnguatsiarpoq. Vittorsuup Hans Peter guitarertoq. Tassa tusarnaaginnarlugu taamatut pilikappugut. Immikkatut. Jens Trio aallartippoq, siullermik allamik ateqarnikuuvoq. Taava Jens Trio Skipper Krummi nipilersortarluta. Tassa Jens Trionngornikuuvoq pingasuugatta. Siullerpaamik Nanumut immiussivugut. Toqqaannaavillugu. Mikrofon ataaseq. Tassa. Aamma tullia, aamma Skipper Krum, aamma taamatut. Ataasiinnarmik mikrofonerlugu. Taama kasiipporniigallarmat taava en time missaannaana naammassivoq tassa. Imannak oqarpoq kukkuttaalissuugut, kukkugaluarluta uteqattaalissaqaagut. Kukkunnginnaveersaartoq tassa toqqaannaavillugu taakku immiukkutitagut siulliit normu qulit sinneqartut. Tassa taakku naammassiniappallapparput. Taava sinnera nammineq taama teknikerit nipigissarpaa. Siulleq aqissaarsuaq imaataatsigu. Nuannaarneqartukuluuvoq. Tamaviisa nuannaaqigakku. Taava tulliani teqeqqat. Immaqa tassa taakku nuannaarnerpaajut taasinnaavakka. Taava soorunami tamaasa nuannarivakka. Nuannaaqaakka. Makkortakka. Tammisipakka. Ja, ja. Kalattortarama. Taanna nipilersortarnitta nalaani, tassami uniisarnitta nalaani, allanik ilalerluni tassa taanna nammineq immiinnikuuaa. Aqutsiiveqarallarmat. Tassa makkortakkamik ateqanguatsiarpoq eqqaamalluanngikkaa, tassa ittoq soorunami aamma nammineerusukkami ilaa, nangartarneqarsinnaanngilaq, tassa taamaalilluni tassa taanna immiinnikuuaa. Kaajuk ilannguatsiarpaa taamani. Karl Lyberth nuannertorujussuuvoq aamma inuttut. Kammagalugu allanngujatorujussuuvoq aamma soorlu. Taanna soorunami uanga nuannertaqaaq taamatut. Ila inuit ilaa kammaanartut ilaa soorlu ikinngutitut. Kammagalugu ikinngutigalugu tassa taanna nuannernerpaa. Erinarsornerunni aamma taanna ilaa inuunerinnartoq. Soorlu Kujataani pilluarnarnermi allaavinnginnami annissaqarusuttartuuvoq misigissusermik, pitsinnik taamaalilluni ilaanni erinanngortitseriasaarsinnaasarluta, taamaakkalu immaqa taamatut amerlarujoqaagut taamatut, tusaqqeernartunik sanariasaarsinnaasartut asikki soorlu positiveqarnermik allaavinnginnami tassunartaatut annikkusukkipput. Arlaatigut tassani peqquteqarpoq tassa nuannersunik kingunera ullumi takusinnaavarput qanoq soorlu Kujataami taamatut nuannaarneqalernikkut tusaamasaanngornikkut. Tassa arlaatigut pilluaqqusaasimavugut immaqa tassaniittugut. Immaqa taamatut nassuiarsinnaavara. Ja, piviusut eqqartoraanni nammineq misiginikuusat. Taava ilumoornera malunnarnerussaaq aamma taallat tungaatigut. Malunnartarpoq tassami hitsiliorniarsarisut, tassami hitsi piinnarlugu sananiarsarisartut tusaaneqarsinnaasarpoq qamanngaanniinngikkaangat. Naluara kujataarmiuugatta qamangaanneernerisarnersoq kisianni taamatut isumaqarpallaanngilanga. Ilumut aamma maanimigut avannaamigut aamma hitsiliornikuupput misigissuseqartorujussuit taava ila. Kisianni ja, taanna pingaartinnerpaara. Nammineq upperigaanni nammineq attortinnaaruni taallaq taava allat aamma malugiumaarpaat. KNR, Nanoq Media suleqatigalugu aallakaatitsisuuvoq.